Ndiyayiva Kamluleki emva. Kumkani. Le nto wanifundisa yona iphilayo ishiyeke ezingqondweni zabo iphila beyibona. Yebona iRhawuti, ndibabonisile into yoba xa efika phaa benonkoko babafundisa ntoni. Ibhofolo lafunda ntoni lifundiswa ngunkoko. Ngoku ndifuna ibhofolo neKapa, uyabona. So ibhofolo ndifuna nje ilenziwe iKapa kuba iKapa lingenammeli namhlanje. Ngoba iKapa ngena.